Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Murat Aras. Bir Sailing Calamari bölümü daha başlıyor. Bu bölümümüzde Sailing Calamari'nin yeni teknesindeydik. Evet, çoktandır hayalimizdi bu. Artık Sailing Calamari'nin bir teknesi var. Bavaria Cruiser 45 2011 model. İşte bu. Az sonra yeni teknemizle ilk turumuzdan güzel görüntülerle birlikte olacağız. Bu turda iki kaptan arkadaşımız ve eşleri vardı teknede. Hasan Kaptan eşi ve kızıyla İzmir Dikili'de teknesinde yaşıyor. Hasan Kaptan'dan teknede yaşamak isteyenler için tüyolar da olacak. Temizliğe devam. Orada bir limanımız yok ya da marinamız yok. Dolayısıyla biz tonozcuyuz, alargacıyız biz. Bizim için en zor olan şey... Evet, isterseniz tekneden biraz daha bahsedelim. Teknemizin adı MyWind. MyWind 4 kabin ve 3 tuvaletten oluşuyor. Geniş bir salonu var. İskele taraf gördüğünüz gibi komple mutfak. En güzel yanı da arkadaki masası. Kocaman oturma alanı, çok rahat ve büyük bir yüzme platformu var. Umarız biz de bu tekneyle yeni diyarlara gideriz. Sizler için de videolar çekeriz. Bu arada nasıl oldu? Bunlar sevgili Özgür Halaman'ın hediye ettiği geçen senenin 2020 takviminin kesip buraya yapıştırdığım parçaları. Evet, kabartma ve çok güzel bir baskı. Hepsi de gençliğimizin artistleri. Tabii yeni tekne demek bir sürü de iş demek bir bakıma. Yenilenmesi gereken parçalar, çeşitli onarımlar ve tabii ki detaylı bir temizlik. Ah dostlara, bu işlere sizden başka kimse el atmaz. Bu detaylarla ne temizlikçi kadın uğraşır, ne teknik servis uğraşır. Tekneniz pırıl pırıl kalsın istiyorsanız fırçayı alacaksınız, böyle sürteceksiniz. Ve tabii tekneye bir ısıtıcı taktırmak şart. Malum havalar serin, bu mevsimlerde teknenin tadını çıkarmak istiyorsanız ısıtıcınız olması lazım. Bu konuda Jovator'dan Mert Başar bizi yalnız bırakmadı ve geldi, ısıtıcımızı taktı. Jovator'a yeni de bir özellik eklenmiş. Artık cep telefonu uygulamasıyla Bluetooth veya Wi-Fi bağlantısıyla ısıtıcınıza bağlanabiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gitti. Örneğin gece biraz sıcakladığınızda ya da hafif üşüdüğünüzde kalkıp ısıtıcının yanına gidip düğmelerine basmanız gerekiyordu. Artık cep telefonunuzdan sıcaklığı ayarlayabilirsiniz. Kalkmanıza gerek kalmaz. Turumuz başlıyor. Siz isterseniz gelin şömine günleri dediğimiz kış gezilerinin ilkine bir göz atalım. Bu turda yeni yuvamız Fethiye Saray Marina'dan yola çıktık. İzmir Dikili'de teknesinde yaşayan Hasan Kaptan, eşi ve güzel kızı ve iki arkadaşımız Çağdaş ve Hatice de yanımızda. Çok güzel 1,5 saatlik bir seyirden sonra Göce'nin giriş kapısı diyebileceğimiz Darboğaz'a geliyoruz. Bugün ilk konaklayacağımız yer Göbün Koyu. Göbün Koyu gözüktü. Göbün Koyu'na geldik. Harika bir güneş var. Cuma günü, yarın da güneşli, öbür günde. Tabi iskelede biraz yenileme çalışmaları için ahşaplar getirilmiş. O biraz görselimizi bozuyor ama az sonra bu masada tatlı bir akşam keyfi yapacağız. Hasan Kaptan kızıyla ilgileniyor. Evet, güzel bir ateş yaktık. Havalar serinlediğinde odunları atıp ateşinizi yakıyorsunuz ve güzelce ısınıyorsunuz. Daha sonra da gerçek bir şöminenin başında yemeğe ve sohbete geçtik. Göbün. Ne güzel döktünüz Rana Hanım. Afiyet olsun. Kavlak. Evet, bir de mükemmel. Zeytinlerimiz var. Ben sevdim bu etli. Günaydın, günaydın, günaydın. Göbün Koyu'ndayız. Kahvaltımız hazırlanıyor. Yakut, sana da günaydın. Ne haber? Günaydın de. Günaydın Murat Kaptan. Ne haber? İyi uyudun mu? Çok güzel uyuduk. Harika bir sabahda uyandık. Güzel. Sen güzel uyudun mu? He? He? Canım benim. Hasan Kaptanım. Günaydın. Kolay gelsin, günaydın. Günaydın.
Dikili'den sonra nasıl abi burası? Hava Cennet. değil mi? Cennet. Dikili'de Rüzgar, fırtına fırtına, ikliminde soğuk, yaşıyorlar. Kaz Dağları'ndan gelen hava. Ama göcek cennet gerçekten. Afiyet olsun, afiyet olsun. Oo. Bu kış gezilerinin en güzel yanlarından biri de doğa yürüyüşleri. Doğa yürüyüşleri yazın biraz eziyet oluyor sıcakta. Ama hava serinlediğinde gerçekten bu yürüyüşlerin tadına doyum olmuyor. Nereye? Yürüyüşe. Vay ekip. Günaydın. Güzel bir hava var. Yürüyüşe gidiyoruz. Klasik rotamızı yapacağız. Azıcık kalbimiz çalışsın. Evet, Göbin'e kısa bir süre veda ediyoruz. Küçük Sarsalı'ya gidiyoruz. Lahmacun yemeye. Lahmacun yemeği. Ve tabii Sevgi'yi alacağız. Küçük Sarsalı'ya gelecek. O da katılıyor bugün ekibimize. Küçük Sarsalı planından vazgeçtik. Lahmacuncu işten ayrılmış. Biz de Sevgi'yi almak için Büyük Sarsalı'ya geldik. Demir atacağız. Elinize sağlık Rana Hanımcığım. Afiyet olsun. Yoğurtlu balık dediniz bu mu? Yani buna benzer bir şey. Evet, Bu da dün akşam tandır. yiyemediğiniz tandır ve balık Aynen. şimdi sofraya geldi. Bu da makarna Bu sosu. ekmek mi? Elinize sağlık. Kıtır Hatice, ekmek. senin de. Afiyet olsun. Sevgiciğim, Oo, uçuyor. hoş geldin. Hoş bulduk. Abi, Ben size kavuştuk. şömine günleri kavuştuk. Evet. Geldi. Gönlümün sultanı. Sevgi ablasından Yakut'a bir hediye. Göster bakayım pomponlarını. Sevgiyi de aldıktan sonra rotamızı Hamamkoyun'a çevirdik. Dostlarımız İzmir'den olduğu için bu bölgeye çok hakim değiller ama bu yaz buralara gelmeyi planladıklarını söylediler. Biz de onlara mümkün olduğunca fazla yer gösteriyoruz. Buradaki bağlanma seçeneklerini ve yeme içme olanaklarını tanıtmaya çalışıyoruz. Bu yüzden biz de Hamamkoyun'daki Adaya Restoran'a gittik. Sevgiciğim, Efendim Muratcığım. özledin mi tekneyi? Ben özledim de arkadaşlar beni var ya 20 dakika iskelede bekletti. Görmemiş. El sallıyorum, bayrak sallıyorum ama hiç. Meğer tıkınıyormuş. Meğer. Vay be. 50.000 kişiye şikayet ettin yemek. Yazıklar olsun. 52.600. Ne diyorsun kaptan, kaçalım mı? Aynen. Kaçalım. Fena bir rüzgar var akşamüstü. Biz de bu sefer bordoladık iskeleye. Ahmet Kaptan da şimdi bizim yanımıza bordolayacak inşallah. Rüzgar çok atıyor. Tekneyi avlamak kolay değil bu rüzgarda. Çok az boşlayacağız kaptanım. Ne o sevgili? Kafana yedemez herhalde. Oo. Oh. Bu gördüğünüz bir masaüstü şöminesi. Neşe konseptten sevgili Serdar şömine günlerimizi duyunca sağ olsun bize bir tane denememiz için yolladı. Biz de kutuyu açtık. Montajı çok kolay. 2 tane cam parça çıkıyor. Bunları plastik vidaları var. Ana kasaya vidalıyorsunuz ve yakıt haznesinde yerleştirdikten sonra geriye sadece kibriti çakmak kalıyor. Biz böyle bayıldık açıkçası. Ortama gerçekten çok güzel bir ambiyans katıyor. Tabii bu ürünü kesinlikle ve kesinlikle seyir sırasında kullanmamak gerekiyor. Çünkü tekneniz yalpaladıkça yakıt haznesinden yakıt kenarlara akıp yangın tehlikesi oluşturabilir. O yüzden koylarda, limanlarda, marinalarda kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Neşe konsepte de tekrar teşekkür ediyoruz. Bu nedir Rana? Yalancı pizza olacak. Yalancı pizza. Fırınımızı yaktık.
Sofra hazırlanıyor. Günaydın Hatice. Günaydın. Ne haber? Teşekkürler. Harikayız. Biraz sallantılı uyuduk bugün ya. Rahat ettiniz mi? Bizim hiç alışkın. Siz alışıksınız. Yine nergisler toplanmış. Senin adın Nergis mi olsaymış? Sana kekik çayı getirdim, tamam mı? Annen içirir mi bilmiyorum ama en azından annen içer. Sen içmezsen. Nereden buluyorsun keki yemeği 2 dakikada ya? Yavrum kahvaltı hazır. Herkes sabırsız. Bunu bekliyorlar işte. Oho. Ya ifadesi var. Gerçekten güzel olmuş ama. Evet bence de olmuş. Harika. Göz göz. Birlikte değildik ama. Evet daha yemeden alkışlar başladı. Evinden ayrıldık sonunda. Gidiyoruz Bedirahmi'ye. Murat'cığım sen ne yapıyorsun? Nereye geldin? Bak insanlar neler yapıyor görüyor musun? Neler Neler yapalım? yapmışlar eşlerini Oo, rahat indirebilmek için görüyorsun değil mi? gerçek bir koca motoryat merdiveni. Bakalım. Oo. Evet kaptanım çalıştırdık, kaçıyoruz. Buradan da kaçıyoruz. Son gün artık. Buradan da gidiyoruz. Adaptörümüzü çözeceğiz. Sevgiliciğimi Sarsalı'ya bırakacağız. Önce ben. Yes be anlam. Murat herkesi çalıştırdın ama biliyorsun değil mi? Bir kaptan sağda, bir kaptan solda. Bugün niye kahvaltı yok? Kaptanım anlatmak ister misin? Bugün neden kahvaltı yok? Çünkü buradan Denizli'ye gideceğiz. Orada Hüsamettin Usta var. Koca baylar tandır. Orada tandır yiyeceğiz. O yüzden bugün kahvaltı yapmadık. Bence teknede ekmek kalmadı o yüzden. Öğlene kuzu yiyeceğiz. Ekip biraz hızlı yedi. Sucuklu yumurtadan geldiğimiz nokta çubuk kraker. İki gece güzel oldu mu? Nasıl geçti? Aa, çok keyifliydi ya valla. Gençler kendinize iyi bakın. Tamam, iyi bakın. Görüşürüz usta. Hadi bay bay. Kız yapma. Yapma. Doğru Boğaz'a doğru gidiyoruz. Oradan çıkacağız şimdi. Hasan Kaptan küçük kızıyla gördünüz onu 4 yaşında. Eşi Rana ile kendi teknelerinde yaşıyorlar ve Dikili'deler, Ege sularında yaşıyorlar. Bu konuyla ilgili çok videolar yapıldı hani teknede yaşamakla ilgili ama işin biraz romantik kısmını ben anlattıklarını duydum. Bir de Hasan Kaptan'dan bir de İzmir Ege sularında teknede yaşamak nedir onu bir dinleyelim. Selamlar. Teknede yaşamayı düşünen, planlayan, hayal eden çok insan var, çok arkadaşımız var. Bir de senden dinleyelim tecrübelerini. Hayallerini ötelemesinler. Bence böyle bir imkanları varsa kesinlikle yapsınlar. Mevsimi ya da hava şartlarını düşünmeden. Çünkü denizde sadece yazın yaşanmaz, kışın da yaşanabiliyor. Gayet de güzel yaşanabiliyor. Sık sorulan sorular hiç üşümüyor musunuz? Üşümüyoruz. Çünkü giyinirsen üşümezsin. Denizde kışın da yaşanabilir. Biz kış kıyamette Dikili'yi bıraktık, Kuzey Ege'yi bıraktık, Göce'ye geldik. 3 gün burada Murat Kaptan'ın misafiri olduk. Sailing Kalamardin. Gayet de keyifli geçti. Ne biz üşüdük, ne kızımız üşüdü, ne de diğer misafirlerimiz üşüdü. Denizde yaşamak bence çok kolay. İlla ki zorlukları var ama sadece biraz matematik yapmak gerekiyor. Biraz öngörülü olmak gerekiyor. Onun dışında denizde hayat gerçekten çok güzel. Peki abi sizi orada en uğraştıran, en yorucu işler ne teknede mesela? Bizim orada bir limanımız yok ya da marinamız yok. Dolayısıyla biz tonozcuyuz, alargacıyız biz. Bizim için en zor olan şey su. Su, hayat ya. Kesinlikle bizde en zor olan şey su. Çünkü bizim suyumuz yok. Biz taşıma suyuyla değirmen döndürüyoruz orada. Ya botumuza su doldurup botla taşıyoruz. Miçolarla depolara aktarıyoruz. Ya da
çok uzun hortumlar kullanarak kıyı komşulardan rica ediyoruz ama 250-300 metre hortumlar kullanarak ya da yağmur suyunu bekliyoruz. Güneş panellerimize vuran yağmur suyunu 2 filtreden geçirip öyle o şekilde depolarımıza alıyoruz. Elektrikle ilgili, enerjiyle ilgili hiçbir sorunumuz yok. Teknemiz bizim termik santral gibi elektrik üretiyor. Ama bizim tek sorunumuz su. Isınmakla ilgili hiçbir sorunumuz yok. Webasto'muz çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bir soru sorayım. Teknede olmadığın süreler var mesela bu geçtiğimiz 3 gün. Evet. Teknenin güvenliğini, demir güvenliğini, hırsızlığa karşı nasıl tedbirlerin var? Onları şöyle yapıyorum. Teknemde benim internet var. Superbox aldım. 3 tane kameram var. Bir havuzlukta, bir teknenin içerisinde, bir de kıç tarafa bakan bir kameram var. Teknede en küçük bir hareket olduğunda mutlaka cep telefonuma bildirim ve fotoğraf geliyor ya da video geliyor cismin büyüklüğüne göre. Yağmur damlacıklarını gördüğünde sadece fotoğraf ve bildirim geliyor. O şekilde teknenin güvenliğini sağlıyorum. Takip cihazım var. Uydudan takip edebiliyorum teknemi. Buraya geldik. 3 gün 4 gün boyunca tekne orada ne yapıyor tek başına? Tonos halatlarımı zaten ben hep aktif ve yeni tutmaya çalışıyorum. Havayı kontrol ediyorum. Örnek veriyorum, önümüzdeki 3-4 gün çok ciddi fırtına olsaydı biz buraya gelmezdik. Bu planı ötelerdik. O fırtınanın geçmesini beklerdik. Ama Evet, tabii yardımlaşma, komşuluk da kıymetli bu işlerde. Onu anlatacağım. 3 gün buraya gelirken orada yan komşumuzdan rica ediyoruz. Teknemizi ona teslim ediyoruz. Sağ olsun Haluk Kaptan, Haluk Saygılı Kaptan. O da bizim halatlarımız dolandığında günde bir ya da 2 günde bir halatlarımızı açıyor tonos halatlarımıza dolanmasın diye. Çünkü kuzeye ve güneye genelde yedekler atıyoruz uzun zaman bırakacaksak. Ama genelde de teknemizi biz bırakmıyoruz. Genelde hep teknenin içerisindeyiz. Sailing Calamar'ın hatırına biz buradayız. Ve ona çok teşekkür ediyoruz. Şimdi en çok merak edilen mevzulardan biri bu. Hayalleri kuruyor insanlar. Tekne alacak belki bütçeleri var ama yıllık harcamalar biraz korkutuyor. Marina ücretleri özellikle Euro ile birlikte çok yükseldi. Marinasız yaşamak nasıl? Hani teknede ne kadar süre geçirmek lazım? Teknenin güvenliğini senin anlattığın örneklerle sağlayabilirler belki ama böyle 2 ay 3 ay bir yere teknemi bırakayım kışın, yazın gideyim, gezeyim 6-7 ay dersek olur mu? Yapabilirler mi insanlar bunu? Yoksa o 2-3 ay tekneyi başıboş bırakmak güvenli mi, riskli mi? Bizim bulunduğumuz lokasyonda öyle bir imkan yok. Yani bizim bulunduğumuz yerde alargacılık ve denizcilik yapacaksanız teknenin içerisinde hep olmanız gerekiyor. Gündüz teknenizi bırakıp pazara alışverişe gidebilirsiniz ama gece teknenizin içinde bulunmakta bana göre fayda var. Evet. Biz şimdiye kadar hiçbir zaman 2 ay 3 ay teknemizi bir yere kapatıp gitmedik. Biz tekne sahibi olduğumuzdan beri ki bu bizim 2. teknemiz. Çocuğumuz bizim 4 aylıkken tekneye geldi ve 4 yaşında şu anda. O gün bugündür biz teknemizi hiçbir yerde bırakmadık, bırakamadık, bırakmayacağız da. Ama illaki güneyde bu lokasyonlarda bırakılabilecek limanlar, iskeleler vardır. Zaten marinalara yaklaşmamız bizim imkansız. Yaklaşmakta açıkçası pek istemiyoruz. Evet. Bizim en büyük güvencemiz krom zincirimiz ve krom çapamız. İyi bir çapamız, iyi bir zincirimiz var. Gerisi bizim için boştur. Bakma, bu işlere yeni adım atan bir çift de burada. Sevgili Hatice ve Çağdaş. Sizin nasıl tecrübeniz? 32 feet bir jenonuz var. Evet. Yaklaşık 7-8 ay oldu. Hatta 6-7 ay oldu biz de alalı. Deniz çok eğlenceli. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bozulan alıyoruz, tamir ediyoruz. YouTube yapıyoruz, kitapçıklara bakıyoruz. Tekneyle uğraşmak, çocukla uğraşmak gibi değil mi? Kesinlikle, kesinlikle. Çocukla uğraşmak da çok zevkli bu arada. Evet. Şimdi ikinci çocuğumuzu denizde büyütmek istiyoruz kesinlikle. Evet, size de keyifli günler diliyoruz bu hayatta. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Hatice, sana da çok teşekkürler. Yine artık tanıştık, arkadaş olduk. Kışın çok üşüdüğünüzde her zaman bekliyoruz. Tamam. Yaz gelsin, hava ısınsın, yoksa gelmeyiz. Biz biraz tatlı su, sıcaklara alışmış yelkencileriz. Ama o tarafta hiç bölümler çekmedik. Onu da yapacağız. O koyları da tanıtmak istiyoruz. Artık bir teknemiz var. Teknemizi nasıl buldunuz bu arada kaptanım? Tekne gayet güzel. 4 kamerası var, 3 banyo tuvaleti var. Yaşanılabilir bir tekne. Bir aile için çok çok ideal büyüklükte ve mükemmel bir tekne. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Güle güle kullan. Bir de hanımlara soralım. Teknede yaşamak işte böyle bir şey galiba. Evet. Habire peşinde bir ufaklık. Evet.
Sen nasıl buluyorsun teknede yaşamı? Ben evden daha keyifli buluyorum. Şu an hatta eve dönmek istemiyorum. Evde çünkü çok iş oluyor. Tekne daha pratik değil mi? Tekne çok daha pratik. Yakut için de öyle. Evde gereksiz çok fazla eşyamız var. Evet. Teknede azla yaşamayı Yakut da öğrendi. Ama evde kendi eşyalarımız arasında boğuluyoruz aslında biz. Biraz öyle Teknede gibi zaten geliyor. ne çok getirebiliyorsun ne eksiltebiliyorsun. Evet. O yüzden olanla yetinmek zorunda kalıyoruz. Daha bile verimli vakit geçiriyoruz yani özellikle Yakut'la. Bir de teknede sağ olsun bizde işleri biraz Hasan daha çok üstleniyor. Hasan Kaptan evinin teknesinin erkeği. Yemektir, bulaşıktır Bu arada vesaire. pozisyonları da göstereyim bak. Ufaklık olunca böyle. Evet, Hayat. ben de Yakut'un sorumluluğu daha fazla oluyor. Ama yine de çok keyifli geçiyor bizim için. Ben çok memnunum yani tekne Süper. hayatından. Teşekkür ederiz. Siz de Rica katıldığınız ederim. için, tanıştığımız için çok memnun olduk. Biz de çok memnun İnşallah olduk. size de misafir olacağız. Evet, bekliyoruz en kısa zamanda. Tamam. Görüşürüz Anacığım. Çok sağ ol. Hoşça kal. Bay Ufaklık. bay yap Yakut. İyi Hasanlar. Bay bay. Evet sevgili dostlar, bu kış günlerinde Göcek'te geçirdiğimiz birkaç güneşli günü ve yeni tekne sevincimizi sizlerle paylaşmak istedik. Bundan sonraki bölümlerimizde bu teknedeyiz. Biraz daha denizci bölümler yapabileceğiz. Bu arada denizciliğe heveslendiyseniz ve ilk adım atmak istiyorsanız Mart ayında başlayacağımız eğitim programlarına mutlaka katılın. Çünkü bu işi öğrenmenin tek yeri teknenin üstü. Rüzgar ve denizi yüzünüzde hissetmeniz lazım. Dümeni tutmanız, tekneyi anlamanız lazım. Mart ayındaki eğitim programımıza bekliyoruz. Evet, bu bölüm bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Geldik yuvamıza. Ecesaray Marina. Teknede tecrübeli kaptanlar olunca her şey şiir gibi hazırlıkları. Bir de mutfağı gör.